Conoce a Pipon, él tiene una misión muy seria en esperar su comida con toda la paciencia del mundo. Concentración total, no se mueve, no parpadea, pero ¿estará mirando al lugar correcto? Momento, si ya está ahí, Pipo, despierta, que el banquete finalmente ha comenzado. ¿Qué reacción? Nunca es tarde cuando se trata de sus croquetas favoritas. ¿A comer?